Sad ja sad treba, ovaj uputca razumeš, ova pičketina razumeš, šta sad treba? Treba da se povučeno, tako? A nemo, ja to ne verujem, to povlačenje, pati, to je priča samo za neke nabeđene mangu, kako to povlačenje, ti čim si jednom počeo živjeti tim životom, živjeti tu ko postojeće, evo.